Hola, ¿qué tal amigos? Ayúdenme a diagnosticar esta 97 Chevrolet Silverado. Esta camioneta algunas veces no prende y eso es lo que estamos checando. Estamos checando aquí la caja de fusibles y como pueden ver, estoy checando un fusible y esa luz verde que pueden ver es tierra. Ahí debería de haber corriente, pero más sin embargo ahora no hay nada de corriente, solamente hay tierra, por eso está la luz verde. Aquí en la caja de fusibles se identifica ese fusible como ignition y después de eso tiene una letra E. Ahí debería de haber una señal de corriente y es lo que estoy viendo. Miren, aquí está, dice 10 amperes, ignition E, no hay nada, la llave está abierta y aquí el diagrama me muestra que esa señal viene del switch. Venimos al switch y estoy agarrando el cable rosa que están viendo ahí. Voy a abrir la llave y vamos a ver cómo no hay nada de corriente. Con la llave abierta debería de... Ven ahí, ya hay corriente en el radio porque la llave está abierta. Mas sin embargo no hay nada de corriente en lo que viene siendo el cable rosa. Ahí podemos ver que la luz está en verde. Esta camioneta ya la había tratado de revisar anteriormente, pero cuando yo la había tratado de revisar la camioneta prendía y no daba la falla. Era difícil, 2 veces vine y la camioneta prendió. Ahorita estoy tratando de prenderla y como les digo, ya viene el diagrama que como no tiene corriente ese fusible, por eso es que en esta ocasión no está prendiendo. Y eso es bueno porque así quiere decir que ahorita vamos a poder identificar el problema. Aquí voy a tratar de encenderla y vamos a ver cómo no hace nada porque no tiene corriente. Voy a tratar de prenderla y ver qué es lo que está pasando. En el diagrama dicen que de aquí del switch de encendido es de donde tiene que salir, miren. Así como los arrancadores cuando no trabajan, aquí le voy a empezar a pegar y vemos cómo inmediatamente la luz que estaba en verde ahora está en rojo, que quiere decir que ya tenemos corriente. Al momento de tratar de encenderla, esta vez sí prende y eso es porque como ya tenemos corriente, el fusible ya está energizado y ahorita aunque le trate de pegar nuevamente para ver si se apaga, ya no está haciendo la falla, la señal sigue ahí y la podemos apagar y prender y va a seguir trabajando. Eso es porque como los arrancadores ya ven cuando no quieren prender, uno baja y al estar le da unos golpes y prende. Ahorita ya se quedó trabajando, pero por lo menos ya alcanzamos a ver cuál es nuestro problema. Aquí venimos nuevamente a revisar, simplemente para mostrarles, ahí donde dice Ignition E, le vuelvo a poner con el testeador y vemos que la corriente está ahí. Ahorita ya no nos va a dar problema, no sabemos hasta cuándo. Entonces aquí retiramos la bolsa del aire, vamos a retirar el cable negro, el rojo lo presionamos y le damos un poquito vuelta a la izquierda y lo sacamos. Ya con nuestra bolsa de aire retirada, vamos a empezar a quitar lo que viene siendo el volante. Aquí vamos a usar esta herramienta que es para quitarlo, vamos a buscar el tornillo adecuado, lo ponemos y después vamos a retirar lo que viene siendo el volante porque vamos a cambiar la parte completa. Esta parte ya la miré en internet y todo, hay que ordenarla, se va a ordenar y vamos a retirarlo. Aquí estoy poniéndole la herramienta, no traigo ahorita mi herramienta, esta herramienta aquí la tenía el señor y me la prestó ahorita para retirar el volante. Y ahorita yo les voy a mostrar ya que vuelva con mi herramienta cómo es que se hace. Por eso ahorita estoy aquí batallando un poco para quitar ese, ahí lleva un candado, pero aquí con la pierna y con la ayuda de los desarmadores vamos a presionarlo y hay que presionar esa parte, ese plato negro que ven ahí, hay que presionarlo y sacar ese candado que están viendo. Una vez que lo quitamos el plato negro, la placa negra que está ahí, vamos a retirar esa parte de plástico amarilla que ven para empezar a ver los tornillos que vamos a quitar ahí en la parte de atrás. Van 2 tornillos en la parte de enfrente y van 2 tornillos en la parte de un lado. Aquí como pueden ver, aquí estoy retirando rápidamente los que van enfrente. Voy a retirar los que están en un lado. Ahí lo único que me faltó grabarles, amigos, es un cable que hay que quitar ahí por la parte de atrás, ahí mismo en el switch. Ese con un desarmador pequeño le vas a mover como un candado que tiene, lo vas a girar un poco y sale para arriba y por la parte de atrás lleva otro cable que también nada más con un desarmador pequeño lo presionan un poco y sale para atrás. Eso no lo pude grabar, se me pasó,
Pero aquí como, bueno, aquí por la parte de abajo, ya vieron que ya le quité el plástico porque me está estorbando. Y ahorita vamos a quitar lo que viene siendo esa placa que ven ahí. Vamos a quitar el tornillo donde agarra el cable de la parte de abajo. Y ya vamos a poder sacar lo que viene siendo todo el switch de encendido. Así viene ese con todo ese cableado. Hay dos maneras de que lo compran. No lo ocupan comprar con el switch de encendido si no lo quieren comprar con el switch de encendido. Pero en esta ocasión yo lo vi el precio y en una página de internet te vendían toda esa parte completa con las llaves y con el switch completo de encendido, que a veces las partes de adentro están quebradas y las ocupas comprar como quiera. Se me hizo una buena idea, le dije al señor, vamos a comprar ese switch de encendido completo. Las llaves de él como quiera ya estaban muy viejas, y si quieres tú reusar tu llave para que trabaje en la misma camioneta, para que no tengas dos llaves diferentes, sí se puede hacer. Simplemente hay que cambiarle todo lo que viene adentro del switch y pasárselo al otro para que tenga la misma codificación y no hay problema. Pero en esta ocasión se prefirió cambiar todo para que quedaran las llaves nuevas. Aquí, antes yo de instalar el nuevo, aquí tengo un volante de Chevy, es igual, y lo que voy a hacer es mostrarles algo que ven ese hoyito negro que está ahí. Ese hoyito negro siempre hay que meterle algo para presionarlo y que pueda sacar el switch de encendido. Es un problema cuando no, porque estos salieron con esta tapa que está completamente cubierta. Miren, esta tapa no es la que voy a poner. Aquí ya le ordené unas tapas nuevas, unos covers nuevos, pero aquí en esta parte de ahí quiero medir la distancia en el switch de la orilla hasta ese hoyo que ven ahí, porque ese hoyo es donde le tienes que meter algo delgado para presionarlo y poder sacar el switch. Es un problema, como les digo, porque las tapas no vienen con ese hoyo. Y yo, mirando el programa en el All Data, miro que la manera correcta de hacerlo es hacerle un hoyo al plástico. Pero cuando lo tienes en el volante, pues realmente lo destrozarías el plástico porque no sabrías exactamente dónde hacer el hoyo. Entonces ven esa marca que les puse ahí, esa marca, le puse una marca y le medí cuánto tiene de la orilla hasta el hoyo, que me dio más o menos como una 3/8, es lo que yo miré. Y eso es ahí es donde voy a hacer el hoyo para meterle después una broca y revisar que sí entre bien. Miren, como aquí lo tengo ese volante y estaba practicando, y ahorita ya lo hice en el plástico que voy a poner, en el plástico que ya es el que se va a quedar ahí, porque los otros estaban todos destrozados. Aquí, como pueden ver, aquí ya lo tengo todo armado, ya quedó el switch nuevo, y ahí pueden ver el hoyo. Ese hoyo no se ve mal, está bien. El día que quiera retirar el switch, sin ningún problema, vengo, le pongo una broca, le pongo un desarmador delgadito y sin mayor problema el switch va a salir sin ningún problema. Aquí, como pueden ver, aquí ya está todo. Ya lo único que estoy revisando es en esa parte que queda un ruido de los zules nuevos. No sé si están más grandes o si hay algo ahí obstruyendo. Ahorita voy a ver la manera de que ya no quede nada de ese ruido. Quiero decirles también que ese problema, estaba revisando otra camioneta que lo que hacía era que a veces el aire acondicionado se cortaba, y cuando se cortaba el aire acondicionado prendía la luz del ABS. Si tienen ese problema, también va a ser el problema relacionado con ese mismo cuadrito, porque yo le quité los plásticos y al momento de pegarle en el cuadrito, el aire acondicionado volvía a trabajar. Entonces, si tu aire acondicionado de repente se corta en tu camioneta Chevy de estos años, se corta el aire, te prende la luz del ABS, también es un indicador de que tu switch, tu ignition switch, que es el switch de encendido, está dañado. Pues espero que hasta aquí les haya gustado este video, que les haya servido en algo. Si les gustó, denle like, suscríbanse y ahí nos estamos viendo en una próxima aventura, amigos.